Ayah neuék baroesa, neukheun lé ayah, meunyoe kon geutanyoe i dalam nyang jok instruksi, ikira nyan na nyoe binyoe kon binyoe. Na ureuëng peugah, teungku-teungku hana payah keunan lam politik, hana payah keunan ateueh kurusi nyan. Geupeugah i luwa mantong kana teungku nyoe peunaseuhat. Raja jameun até geunasehat lé ulama i beutôi. Raja uroe nyoe até geunasehat lé ulama, na peundapat droe. Neupeugah lé ayah, andai kata na ureuëng laén nyang peujak nyoe, lôn peugah galak ku that na buet ku laén. Nyang hawa ayah mak kon geuneuk bantu droe geuh, geuneuk bantu geutanyoe. Kon na tadeungoe lé geutanyoe ayah neuklik, beutôi neuklik nyan. Weueh neuh. Ya Allah, ya Rabbi, andai kata maté lôn, aneuëk lôn mantong cucut, sikureueng boh dong geuneuk keubah aneuëk yatim lé ayah. Nyang peuet yatim piatu, limong boh yatim. Nyang saboh sit mantong TK. Klik ayah nyan beutôi-beutôi, klik keutakutan. Ya Allah, meunyoe meuninggai lôn, paki ya Allah, aneuëk lôn bak rumoh sikula hana ireumpok akidah nyang beutôi, hana ireumpok ileumèe fardhu ain, lôn hana lé ya Allah ka meuninggai. Soe nyang akan peurunoe aneuëk lôn? Paki ya Allah, hana soe meudoa bak kubu lôn. Kheun ayah, neumeudoa keu aneuëk lôn, keu aneuëk droe geuh meudoa. Dai lôn lôn meudoa keu aneuëk droe beuseulamat. Ilôn mak dan mandum tanyoe mé sepakat, andai kata meuseu hana instruksi lé pemerintah untuk memang dimat lé dinas pendidikan, tanyoe mantong inoe i Panton, tamusyawarah ngon gurée bak dayah Abu, tamusyawarah ngon gurée bak dayah Abon. Nyoe tamong sikula kali nyoe, neumeurumpok ngon keupala sikula ngon guru-guru sikula, SD, SMP, neulakée bak rumoh sikula nyan, beugeutem peubeuet ileumèe fardhu ain keupada aneuëk geutanyoe. Glah 1 SD sampoe glah 6, 6 thon, tamah SMP 3 thon, 12 thon. 12 thon teungku ibeuet. Tiep uroe, ka hana tiep uroe, siminggu lhée goe mantong, siuroe saboh peulajaran. Ileumèe fardhu ain nyoe beuglah. Tamat SMP aneuëk geutanyoe ka balek di, ka teudong seumayang nunggu. Nyang inong-inong ka iteuoh ileumèe meusuci, ka ituri tauhid, ka ituri nyang teuh tasawuf. Meunurot kalangan droe ilée, bék tapeujeuet lé geutanyoe generasi nyang menghancurkan. Bahkan, meunyoe teukeudi tateunsambong trok bak SMA, watée nyan jinieb lôn cok andil, artinya lôn musyawarah, bak MTsN na lôn seumeubeuet lôn jak siuroe saho, bak MAN jinieb na lôn seumeubeuet, bak SMK na lôn seumeubeuet lam 2012, 2013, 2014 watée nyan, watée gohlom na Rohul Mudi. Óh lheueh nyan, bak SMA di jinieb, UBB trok lôn jak, pakat beuet ata nyoe. Cara seumeubeuet, lôn geupeurunoe lé ayah. Ha, nyoe, geutelepon. Na beuet deungoe? Na, jak keunoe dah. Ka lheueh neutuléh lé ayah, nyoe lagée nyoe cara peugah. Ata nyang neupeugét lé ayah nyan, nyan kheueh nyan ileumèe nyang na bak TKD uroe nyoe. Pakon lahé TKD? Ha, lôn peugah lom. Nyoe lôn peugah profil ayah beuh. Nyang ayah peubuet na sumber mandum. Na BMU saboh organisasi nyang neuboh nan lé ayah BMU. Ayah nyang peudong 2017, neucok ata nyan lé ayah, neulantik lôn keu keutua harian. Uroe nyoe nyang deuh bak mata ureuëng Aceh nyang ka teupeue, tugaih BMU sang-sang jak peugét-peugét rumoh aneuk yatim piatu, jak peugét rumoh ureuëng gasien. Kon nunggu. Neupeugah lé ayah, peugét rumoh nyoe bék ngaur, hana meuho jak. Ci pakat siat ureuëng Aceh nyang gét-gét akai. Ureuëng Aceh nyang tem-tem bri gaséh sayang. BMU hadir bukan untuk melawan siapa pun, neupeugah lé ayah. BMU hadir hanya untuk mengumpulkan orang-orang baik supaya bisa menguatkan orang yang ingin berbuat kebajikan. Nyoe na soe-soe hu celeng tu. Oh, bèk lé-lé neupeugah. Ah, ci hu celeng lé nyoe. Kapoh siblah lewat siplôh. Meunyoe lé meureumpok péng, trép kupeugah meunan kutrön ju. Nyoe bèk neumeuseudeukah keu lôn jiboh. Keu rumoh aneuk yatim nyang keuneuk jak peugét, lôn mungken awai lôn piôh kareuna hék that. Payah lôn balek laju jinieb, singoh jeuem poh 11 payah lôn jak u Beureunuen, lôn jak jok gamba rumoh aneuk yatim nyang ka jitamong lam TV gohlom meupeugét. Aneuk yatim nyan uroe malam iwék-wék ateueh tanoh rumoh jih. Neukira aju nyan nyang hana trok jak u jinieb, neumeuseudeukah keu ayah phon. Meunyoe meureumpok ngon ayah, padub neujok seudeukah. Neujeuet jok 2000, 1000. Oh, hana biya. 10.000 neujeuet jok, meuneujeuet jok 10.000, nyang keu 10.000 neujok. Meunyoe kon keu ayah biya, lôn saksi nyata. Peureunah watée han that péng bak peugöt rumoh, ayah amplop ijok lé ureuëng geujak seumeubeuet. Hana geungieng padub asoe dalam, geucok amplop nyan, nyoe pat ngon peuthét. Meunyoe neujok keu ayah, ayah geujok keu tanyoe cit. Ha, neujak beusari, neujok bang baju-baju teupông. Ha, hai boh pue lé, ka lhée goe tunda dakwah. Berarti meunyoe lhée goe kujak keunoe 10.000, kan 30.000 sapo bri bak pangkai. Nyoe ka kutungai ke. Lôn ka ayah angku. Ha, nyoe meunyoe dit meurumpok, kuyue jak lom. Meunyoe hana soe jak, kuawong. Teuseudeukah hana kupuwoe. Dan seudeukah droeneuh hana lôn puwoe uroe Hul Mudi. Ma pakon hana kupuwoe uroe Hul Mudi, ya biya inan ka ramé aneuk yatim? Hana nyan aneuk lôn. Kalau lôn peugah nyan awak nyoe nyang na i dayah nyan aneuk lôn. Tanggong jaweueb lôn, ubé ék lôn tanggong jaweueb. Meunyoe na ureuëng neuk jak bantu, jak ju droe keudeh u dayah. Ha, artinya hana lôn tham pih ureuëng bantu. Teutapi lôn lakée bak po nyoe, lakée po jih, ha. Seulama ék lôn peutimang, lôn peutimang. Kalau lôn meujanji ngon ureuëng chik awaknyan, meunyoe han ék lôn peutimang lé, singoh hana kutupeue jok lé, utang hana ngon kubayeue lé, berarti aneuk droen kupuwoe bak thot. Daripada deuk sajan lôn, geupeugah lé ureuëng, "Abi, abée neupuwoe sayang wét-wét lam gampông, meunyoe sayang cok droen." Ilôn ka lheueh kai kureueng phon. Cuk-cuk teupông. Ka. Woe lom bak thot. Pakon Nabi bak acara droeneuh na santôn-santôn awaknyoe? Meunyoe awak-awak imak silôn bak that, na nyang karu lôn ngon gampông gob. Na nyang karu lôn ngon keuchik watée nyan, até ban-ban. Neukheun lé ayah bak lôn. Hah. Ka cit treun siat kali nyoe lam gampông bék ilée ka piôh meunyoe gohlom habéh. Putra, ya. Ka ci jak bilieng siat aneuk yatim i Aceh ngon aneuk mutui, aneuk ureuëng gasien nyang payah tabantu padum droe. Nyang gohlom calon gubernur ngu. Watée 12, kum daleh ngon pemilu baroesa. Keupeue, ya? Tugaih droe jak bilieng siat. Man boh kiban tabilieng aneuk yatim tok, teungku ka hana utak keunoe. Pihak seutôt aneuk yatim gob rumoh, tatanyong bak mai, padum boh aneuk yatim di rumoh. Urusan droe na, ma na lé. Enggak that le sampai nyan ureuëng tanyong-tanyong aneuk yatim saja ke sapu tai jok, geuleubueng dena keke. Makanya hana kutu'oh pelaku laén, ka keuh. Soe nyang yue jak lôn untuk jak seumeubeuet u gampông geuhnyan, lôn tanyong, padum droe teungku aneuk yatim di gampông droeneuh? Neubilieng siat, meunyoe ka meuduek aneuk yatim piatu nyoe, neupeugah bak lôn. Ka geupeugah seukian droe, dit that agom. Meunyoe neutem cok, neucok aneuk-aneuk yatim di sampéng nyan, siat meudua lhée boh gampông. Keupeue aneuk teungku geutanyoe bak lôn nyang teukeujau dayah? Tapeugah santunan diu, hana péng teungku. Na gampông dari thon igubah lé Jepang, euntak na malam nyoe gohlom na santunan, ya ceh. Dari igubah Jepang phon. Na ureuëng até acara santunan nyan han kujok ilôn, han geujeuet jok, iya bukan yatim. Kiban cara tajok geutanyoe? Nyan pat keujadian i Aceh. Nyan sebagai bentuk kebodohan geutanyoe ramé-ramé. Padahai aneuk yatim nyang geukubah lé Allah Taala lam gampông nyan rahmat Allah. Lagée aneuk yatim tanyoe, keubeutulan teungku, yah jih nyang meuninggai. Meunyoe meuninggai lakoe droen jipo, aneuk droen bunoe dong inoe. Keubeutulan yah jih meuninggai. Keubeutulan mak awak nyoe meuninggai, maka jimeutui. Meunyoe roh tanyoe nyang geuteukeudi lé Allah, maka aneuk geutanyoe lah nyang meurumpok sumbangan. Makanya bék neupeukriet droeneuh bah. Watée na ureuëng lakée seudeukah keu aneuk yatim, na ureuëng lakée seudeukah keu ureuëng gasien, bék neupeukriet droeneuh. Pakon? Karena roda nyoe akan berputar. Lôn seuréng lôn kalon, óh watée lôn jak bak gampông, lam gampông-gampông lôn jak, lôn deungoe beurita aneuk yatim 17 droe, watée trok lôn ka 20. Lôn deungoe aneuk yatim 30 droe, lôn peugét peusiapan 30 droe, trok keunan ka 35. Kan droe lôn tanyong, hai ureuëng nyan neupeugah 30 goe, hai lôn han sép amplop sajan ku tanyong. Lôn upah-upah duek nyang na ukuran 30 droe, tiba-tiba ka 35. Pat tacok amplop limong boh treuk, roh lôn tanyong. Nyoe aneuk yatim pane kamoe tamah? Ureuëng nyan neupeugah 30 goe. Abia, aneuk ketua pemuda na dua boh. Aneuk ketua pemuda meuninggai. Lé ketua pemuda teungoh dihue-hue sumbangan, teungoh dihue-hue céléng lam gampông. Neuk peusapat seudeukah keu aneuk yatim. Rupa jih seudeukah nyang jipeusapat kon keu aneuk gob, aneuk droe cok. Nyoe kan lucu, Teungku. Dan bèk sampai teuka kupeugah meunoe teuh ka hana po tem lé. Artinya, na keujadian lagèe nyan. Ka lôn huwong. Sampai dawa lôn ngon ureueng gampông. Meunyoe gampông han geutem hantom, bit-bit han kujak. Kuyue jak ureueng laén teuh. Sabab ilôn kujak u gampông gobnyan ka hana kutuho jak ureueng laén. Meunyoe han geutem hantom yatim, bit han kujak. Uma hareuem, han kujak. Hai kuaja lôn. Gak kuduek inoe dayah, kungieng-ngieng aneuk yatim nyang ka nam dah. Na sipala kumbeu, meunan cit kukheun. Ladôm ureueng Teungku han jadeh acara ngon lôn, gara-gara han geutem hantom aneuk yatim. Ka. Nyan ata nyan Teungku nan teusoe yue, ayah. Geupeuduek ata nyan i bawah tanggong jaweueb lôn pih, BMU, Barisan Muda Umat. Keupeue ayah geupeusapat aneuk yatim? Neukheun lé ayah. Pajan na péng geutanyoe? Bèk péng peumeurintah na peugah lé. Pajan ék tapeusapat péng dari ureueng Aceh? Nyang péng nyan kon keu geutanyoe, tapi dari umat Nabi Muhammad keu umat Nabi Muhammad. Nyan teuduek-duek ngon lôn teungoh malam ayah na peugah saboh-saboh. Meulimpah le ka ureueng reuloh gara-gara yah nyang hana lé. Meulimpah le ka ureueng jahat gara-gara ma ngon yah ka cre. Meunyoe awak nyoe hana tapeuseulamat hai meutuwah, han seulamat geutanyoe uroe kiamat. Tamong nuraka teusingoh na ka teupeue, gara-gara tapeubiyeu ureueng dalam keujahilan. Mai tika hana mampu. Paki nyoe aneuk nyoe nyang hana soe urôh. Mangkiban cara, ya. Ka jipakat ureueng soe-soe nyang tem. Beujai geupeugah. Man pat sapat-sapat ayah. Hai peue hana ka teupat geukheun. Na ka teuduek droe ureueng Aceh. Hana ayah. 6 juta droe ureueng Aceh leubeh kureueng. Peue hana empat? Ka lakèe siat péng bak ureueng Aceh 10 ribèe sapo mantong. Tapi beugeubri mandum ngat sép. 10 ribèe takali 6 juta geupeugah lé ayah. Nyan pajan haba nyan 2012 baroe jih. Meunyoe teukeudi geutem bi péng 10 ribèe, takali 6 juta, ka ci cok kalkulator siat ka ci tuléh, padub meurumpok péng 10 ribèe kali 6 juta. Lôn jaweueb bak ayah, 60 miliar ayah. Nyang hana péng peue cit? 10 ribèe 60 miliar iteubiet. Tapi ureueng Aceh beugeubri mandum. Mat pakon hana péng nyan? Nyang peurtama hana soe lakèe. Nyang keudua lheueh talakèe keu malam nyoe 10 talakèe 2000 neubi. Lihat ai dua. Keu gob droe, keu droe, keu droe neukriet. Nyan tamita péng uroe-uroe malam untuk takubah keu droe tawoe lam kubu 2000. Keu aneuk 2 juta takubah. Maka bangai nyan. Nyan ka pasti neukubah keu droeneuh, hana meusti malam nyoe. Neupeugah lé ayah, sibuleuen 60 miliar. Buleuen ukeue talakèe 3 ribèe sapo treuk. Sithon tapeusapat péng, na péng hai aneuk meutuwah 700 miliar. Saboh kabupaten tajok 100 miliar. Dari Aceh Tamieng phon tamulai, takalon ureueng nyang tem peugöt peungurusan, takubah péng 100 miliar. Di Aceh Timu takubah 100 miliar, Aceh Utara takubah 100. Untuk modal pertama, 100 miliar nyan geubloe tanoh. 100 miliar nyan ladôm geupeugöt bilék keu aneuk inong, keu aneuk agam. Aneuk yatim ka mandum, ka lheueh na bak catatan lôn. Walaupun gohlom habéh, meunyoe ka meukarat that jeuet tatanyong bak camat, pasti na data. Sampai habéh péng, trok tujoh boh kabupaten. Saboh kabupaten beuna dayah saboh. Nyang bak dayah nyan beuna sikula dalam, lagèe dayah terpadu. Aneuk yatim, aneuk ureueng gasien, umu tamat SD, inong agam, nyan bak dayah nyan inan takubah. Aneuk yatim nyang han tem jak beuet, han jeuet tinggai lam gampông. Drop, culok lam penjara. Bu tabi lam penjara, meunyoe wét-wét jeuet keu peunyakét jih. Meunyoe item jak beuet, jak u dayah. Padum thon jibeuet, wajéb beuet 15 thon. Nyang inong 15 thon, nyang agam 15 thon. Sira ibeuet awaknyan beuna sikula di, beuna kuliah, beuna S2. Taundang ureueng untuk peurunoe bansa Aceh. Nyan program ayah ku ka leumpau. Nyan kon ngon péng peumeurintah. Meunyoe na péng seudeukah ka geupeugöt ata nyan. Bèk neupike, tapike tanyoe ka reuncana tanyoe jak meuagen bak seudeukah nyan. Hana urusan nunggu. Ilôn beurangkaduek meurumpok malam nyoe, lheueh neujok bak lôn, lôn ngieng siat lôn baca padum jumlah, meunyoe kungieng dit, kuyue jak lom. Sampai lheueh. Lheueh neujok bak lôn, lôn jok bak ureueng nyoe, woe trok-trok jiniep, langsong lôn jok bak bendahara. Na le Abiya rumoh nyang gampeugot, barô 118 boh. Peuet uroe ayah sigohlom geuwoe bak Allah geuhôi lôn. Ah. Padum boh rumoh ka na mandum? 118 ayah, nyang gohlom tajok aneuk gunci na limong boh. Padum droe na ureuëng meuseudeukah ka ada bak tapeugah rumoh nyan? Na 18 ribée droe. Oh, hana ayah, pat tatupat mita ureuëng 18 ribée droe. Man 1800 droe na. Hana cit ayah, meunan na 700 droe. Ureuëng-ureuëng that meugantoe-gantoe, na nyang jok 100, na nyang jok 200, jok 500, na lôn geujok sijuta. Le that ureuëng ayah daerah 700. Nan teupeu geujaweueb, gagal. Dakwah tanyoe kali nyoe gagal. Nyoe payah balek konsep geuba lé. Na meudeh, 118 boh rumoh nyang ka lheueh tapeugöt, beukana ureuëng 1800 droe. Karena ayah neuneuk persentase ngon jumlah penduduk Aceh. Beutateumé ureuëng 10% neupeugah lé ayah. 6 juta 10% beuna ureuëng 600 ribée droe. Keupeue ureuëng 600 ribée nyoe? Nyoe nyang teutap, nyang geutem meuseudeukah hai gobnyan, sibuleuen rutin 10 ribée, 10 ribée, 10 ribée. Keupeue péng 10 ribée, 10 ribée nyoe? Meunyoe ka teudong dayah nyoe, péng seudeukah gobnyan 600 ribée. Ureuëng takali 10 ribée, na péng teungku 6 miliar. Péng 6 miliar nyan tapeudong pabrik, beuna blang ya awak nyoe, yue roh ata droe keudroe. 15 thon ibeuet, ka malem ka tamat mahli, ka na S2, tabuka pintoe rot, tapeunikah bandum. Padum droe na aneuk miet lam dayah nyan, aneuk yatim ngon aneuk ureuëng gasien nyan? 5000 droe meuteue. Ma 5000 droe, barô jeuet woe meunikah lé mandum, bèk nyang cewek droe gampông. Tahôi ka wakèt nyang na i Aceh Utara, ka yue peunikah, meudewa uga minggu, ka abéh geupeunikah mandum. Jilamé hana bi, pane bi tanyoe ayah hai. Jéh yatim, nyoe yatim, mandum awak tanyoe bi ibu. Peunikah, cok peurumoh, jak woe. Mam nyang hana lé ureuëng beuet bagi, tôb dayah-dayah tadi. Ka seuleusai geuba lé. Ureuëng nyang teubiet inan ka abéh geuh geudeungoe. Kana amanu wattaqau. Nyoe bèk neupike haba kra-kra beuh, ayah geupeugah tanyoe sampoe nyoe keuneuk abéh umu geupeurasa. Nyoe konsep nyang na bak ayah. Na lom mak nyang geulat ateueh ulèe lôn. Ayah hana geuteungoh pike lé kiban cara péng rentenir lam gampông beugadôh. Na ureuëng seudeh udeb teuh. Udeb seudeh that udeb nyan. Aneuk di dayah ka ikirém beurita hana breuh i rumoh, hana breuh i dayah. Geubeudôh mak i ureuëng gasien, aneuk ureuëng gasien, aneuk yatim. Watèe ilapor beurita u gampông hana péng ngon bloe kitab. Geujak cok péng rentenir, geujak bloe kitab aneuk. Neucibayang mak meutuwah. Peujuangan mak, geujak cok péng rentenir, péng meubungong, péng hareuem nyan. Geucok péng hareuem, geujak bloe kitab aneuk geuh. Neucitanyong ngon keujadian geutanyoe. Ék malem aneuk meutuwah nyoe nyan péng ibeuet. Ngon kitab modern nyan péng. Tapi bèk neupeusalah ilèe barangkaho dulu. Igat nyan geucok kareuna teupaksa. Watèe lôn teubiet tamong, lôn seumeubeuet bak LP, bak peunjara, watèe lôn pareksa ureuëng duek lam peunjara, mandum sama nasib. Aneuk yatim jameun hana soe peubeuet. Dudoe ka rhot dalam buet hareuem. Alasan teupaksa aneuk deuk peurumoh sakét. Ka roh geujak meukat sabe, ka roh geujak tumpah mé sabe gob. Pakon geutem? Kareuna teupaksa. Seubeunarnya ureuëng beriman hana surah teupaksa. Teupaksa nyan dari syaitan dan nafsu. Kenapa bisa teupaksa? Karena jiwanya kosong, karena jiwanya gersang, ilmu pendidikan teungku hana. Makanya, nyoe ramé-ramé tanyoe. Tamohon bak rumoh sikula, ka hana geupeugöt lé peumeurintah. Ngat bèk salah mandum, tamohon bak rumoh sikula, beugeutem jak ngieng gurèe untuk geupeubeuet ileumèe fardhu ain keupada aneuk. Bèk meubalot-balot cara peurunoe kareuna nyan konsep. Meunyoe tanyoe bandum seupakat deungon konsep nyang ka lheueh neupeugöt lé Ayah Thop, neujak u Jeunieb, neumeureumpok deungon ureuëng dayah Babussalam dayah Ayah Thop, neucikak neulakèe ngieng kalon. Kiban buku pendidikan fardhu ain nyang ka lheueh neupeugöt lé almarhum. Nyan ata nyan teungku taseurentakkan. Sayang teungku, aneuk yatim nyang hana lé yah, hawai neujak bak dayah terpadu hana péng, hana pusaka ureuëng syedeh. Aneuk ureuëng gasien geujok aju inan bak SD gampông. Ka tamat SD mai teumuléh teungku gohlom jeuet deh. Toh contoh, i Mak Num lôn. Ureuëng nyoe ka lheueh goe geujak u dayah, tapi na meureumpok ngon i Mak Num. Hana jeuet ya dia. I rumoh sikula tan jeuet dari mantai gampông, dudoe ijak bak lôn. Maka hana tasambong sikula, hana tatong sambong. Jak sikula i dayah haji sabe keudroe-droe. Na gurée tukang peurunoe, peurunoe meutuléh. Ka 2 thon i mak nong meutuwah sajan lôn, baroe jih ituléh 2. Lhée gohlom ijôh. Hai mak nong han jeuet keu lhée lom, gohlom. Padum thon ka inoe? 2. Untuk trok 10, 8 thon reueng. Kok jai mantong habéh breueh keu gaji. Untuk trok 10. Man tinggai kubuet, kusaba dilée. Kan sidroe jih meunan. Ramé nyang model nyan na meupeuet ploh lhée droe. Jih sidroe nyang brat deuh, kareuna meunan udeb jih. Awak laén na cit. Watée tapeurunoe, han jeuet ngon bahasa lisan, payah ngon bahasa badan. Ipeugah lé gurée, "Nyoe A." Tanyong bak aneuk murit, "Nyoe peue?" "A." "Nyoe B." Putra nyoe B. Ka lé. Singoh A nyoe ka icok i gob. B nyoe pih ka gadôh, kon ka A laén. Singoh ka meung lam rumoh sikula. Kheun gurée. Nyoe A. Nyoe peue? A. Nyoe peue? Nyoe B. Putra nyoe B. Tanyong bak awak laén. Nyoe peue? Ikheun lé awak jaweueb, "A." Ikheun lé awak jih, "Hana sama ngon A baroe goh." A baroe nyoe. A uroe nyoe ka nyoe, man han paneuk igoe teuh. Bék neupike mangat that, meunyoe kujok bak droen lhée uroe meuninggai nyan. Ruton teuh. Tapi itulah nyan cobaan. Nyang neujok lé, nyang neupeugét lé ayah, ureuëng Aceh nyoe bék lé meuhubungan ngon péng rentenir. Makanya ilôn ka lôn peugah-peugah, meunyoe i Jeunieb ka tapeuudeb, putra nyang tapeuudeb i Jeunieb, na grup saboh neupeugét lé ayah, geupeue deungon grup At-Ta'awun, bahasa Quran geucok. Dari "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Pakon lahé grup Ta'awun? Karena le that pertanyaan watée ayah ka geutreun lam gampông geujak seumeubeuet As-Safi. Watée gurée-gurée lam gampông, gurée Sirul Muhtadin, geuseumeubeuet masyarakat. Watée trok bak bab péng riba, mandum ureuëng hana seumangat geuék beuet. Sabab karab rata-rata ureuëng na geucok péng nyan kareuna alasan meukarat. Geupeugah lé gurée, "Han jeuet cok péng riba, péng meubungong han jeuet. Tacok 1 juta, iyue bayeue leubeh, meuhan han ibi, nyan han jeuet cok. Meunyo tacok desya teuh, meunyo tanyoe tapajoh péng hareuem, kana ayat-ayat di teungku nyoe, kana hadih-hadih sajan geuh." Man lé ureuëng gampông watée geudeungoe geuduek bak sagoe meulasah, kan gadôh seumangat udeb. Péng, uang itu memang tak dibawa mati. Tak ada uang kepingin mati, peugah lé awak peugah. Gét maté meunyo hana péng. Memang nyoe lagée nyan. Uang tak bisa dibawa mati, tapi tak ada uang kepinginnya lebih baik mati. Hana harga diri meuhan geutanyoe. Geutanyong lé ureuëng gampông, até beuet-beuet, nyan i teungku ka geutarek hadih. Nyan hadih nyang geutarek nyan langsong u nuraka. Mangka ya geuh. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Nyan Nabi peugah. Ka geubaca hadih i teungku seumeubeuet. Saboh titik na darah hareuem lam tuboh, meunyo hana iteubiet, uroe kiamat adak le that ibadat lôb lam nuraka. I ureuëng nyoe hana ingin jahat. Geutanyoe jaroe. Teungku bacut. Nyoe ka lhée goe Jumaat beuet riba sabe-sabe. Desya raya-raya. Nuraka laju-laju. Dubna raya desya tacok péng riba nyoe. Oh, raya that desya. Nyang panah laju teungku panyang laju-laju surat. Kagét teungku ka kamoe patéh. Lôn mulai malam nyoe han kucok lé péng nyan, ka kumeujanji. Tapi syarat, neupeuleumah bak lôn péng haleue pat. Hana payah iwoe, kupiah tinggai leupah. Oh, meunyo nyan, dah nyang ikét bidang kutupat. Boh ék cocok, teungku nyoe jawaban bak gurée. Sayo seumeubeuet teungku nyoe. Nyoe lakée meu'ah gurée-gurée nyang ka neujaweueb meunan jak lam dayah teungku, bék galak that bagaih that jom jaroe lé ureuëng. Sibok gob-gob du. Kan nyan jawaban. Jawaban sepintas ka beutôi. Tapi ureuëng óh watée teupaksa geukiban cara ilée. Solusi tabri. Allah neupeutreun Islam meulalu Nabi Muhammad. Neuyue jak Nabi Muhammad, neuyue jak bri pemahaman serta jalan keluar. Islam adalah jalan keluar terbaik untuk keselamatan dunia dan akhirat. Makanya Allah neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keu ilée, hai hamba lôn, hai hamba Allah, meunyoe gata gohlom ék tapeuteuntée droe maté dalam Islam. Hareuem tateubiet lam donya, tajak lôb lam kubu, taéh lam lampôh jeurat, meunyoe iman geutanyoe ngon Islam han ék tapeuseulamat. Man kiban cara ngat seulamat? Cara peuseulamat iman, peuseulamat Islam. Cara peuseulamat Islam, beuna iéleumé agama. Sabab iéleumé meuikat ngon buet, iman meuikat deungon keuyakinan. Iman, keuyakinan. Islam, perbuatan. Ilmu untuk kontrol di lapangan. Neupeugah lé ayah, meunyoe lagée nyoe jawaban tabi keu ureuëng, nyoe pungoe. Keu lheueh buet meuhan teuyak beuet lé. Man kiban cara, neukheun lé ayah, dudoe neuhôi gurée-gurée majlis taklim, Sirul Muhtadin dan gurée-gurée laén nyang na di Jeunieb Raya, meurumpoklah duek rapat bak dayah ayah. Lheueh neupeugah haba ayah bacut sapeue, dudoe neutanyong lé ayah. Na sepakat geutanyoe untuk tapeuleumah jawaban Islam keupada masyarakat geutanyoe nyang ka geutem jak beuet? Sepakat, neupeugah lé ayah. Óh watée sepakat, ék neutem peubuet eunteuk, bék lheueh tapeugah eunteuk ka hana tem peubuet. Meunyoe hana tem peubuet, ilôn han ék kupeugah jak that-that, hék lôn kupeugah lé ayah. Kamoe tem ayah. Meunoe kheun ayah. Meunyoe peurtanyaan pat tacok péng haleue, jawabannya Allah geubri jawaban, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Hendaklah kamu mau tolong-menolong untuk ureuëng berbuat kebaikan. Man pakiban cara, ya? Meunoe mantong. Nyoe taci meutreun-treun péng tanyoe nyang na inoe. Ubé-bé ék. Hana payah le-le, nyang peunteng na neupeugah lé ayah. Padub sapo ayah tajok, ubé jeuet tagrak buet ilée, ngat jeuet tapeuleumah bak masyarakat. Ayah geujok bacut. Geutanyoe ada ureuëng laén. Ureuëng laén jok bacut. Ilôn jok beu. Ureuëng laén jok beu. Dudoe neupeugah lé ayah nyoe tanyoe ka lheueh tajok. Dum nyang na uroe nyoe alhamdulillah nyoe keu modal phon. Peugah bak majlis taklim maséng-maséng, beugeutem meuseudeukah saboh majlis sijuta mantong keu modal phon. Tapi bék geuniet sapeue, nyoe keu lagée model peusapat seudeukah bak droeneuh nyoe. 5.000, 10.000, 5.000, 10.000, ladôm 20, ladôm 50, dum nyang geujok lé ureuëng. Sijuta mantong. Meusapat majlis na 40 boh majlis. Meujok-jok péng lah bacut-bacut sapo. Nyan péng nyan hana urusan lé. "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Peurintah Allah geupeugah bak geutanyoe, geuyue meuseudeukah lé Allah. Nyang na péng geuyue jok péng, nyang na teunaga geuyue jok teunaga, nyang na pikeran jok pikeran, nyang na harapan bri harapan. Nyang peunteng bék diam, neupeugah lé Allah Taala. Pajan geuyue meuseudeukah nyang na keumampuan tanyoe nyang geujok lé Allah? "Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom gata maté, ci pike beu ngat göt udeb gata. Bék sampai singoh lagée ureuëng nyang ka lheueh meuninggai. Qalu, ureuëng nyang ka lheueh meuninggai berkata, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, neupeuudeb lom lôn u donya, ya Allah. Na meudeh bék maté ku ilée, ya Allah. Pakon meunan kapeugah, hai hamba? Kareuna lôn, lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Keupeue ka meuseudeukah? Ngat göt udeb lôn. Hai syedara meutuwah, ureuëng maté geulakée udeb untuk jak meuseudeukah ngat göt udeb. Beuneuyakin teungku, meunyoe droeneuh neutem meuseudeukah lam donya, ureuëng lam kubu göt udeb gara-gara seudeukah, artinya seulamat dan nyan berbahagia dalam alam barzakh, peue lom geutanyoe inoe dalam dunia. Ka peusapat péng, ka jalan, jalan teungku. Tapi kalau ijak ho laén, dudoe lôn, lôn peugah watée lôn jak-jak. Lôn tanyong bak ayah, "Ayah, meunyoe teukeudi ureuëng lam sagoe nyan han sép majlis taklim kiban cara?" Meunoe mantong. Tawarkan bak masyarakat Aceh yang ingin selamat donya dan akhirat, yang ingin selamat droe geuh bak uroe kiamat, meunoe, peugah bak Teungku Keuchik, peugah bak Teungku Imum, peugah bak tuha peuet tuha lapan, undang masyarakat u meulasah, peugöt rapat, paleng kureueng lam gampông beugeutem peudong Baitul Mal pribadi. Nyoe peundapat almarhum Lôn nyoe ka lôn peugah, seumoga lôn han salah lé ngon almarhum. Nyoe ka meutamah meukarat lôn. Sabab ata nyoe geuyue sampaikan pat-pat nyang lôn duek. Droeneuh lam gampông mandum na aneuk yatim, Bu. Lam gampông mandum na ureuëng gasien, nyan titipan Allah. Tapi hai syedara meutuwah, tanyoe hana tatu'oh peuglah masalah meunyoe hana tapeugét peusiapan. Kiban cara lam gampông geutanyoe, nyoe gampông nyoe. Putra dan gampông Cempeudak. Gampông Cempeudak nyoe ramé keudeh. Neuci meujok-jok péng bacut-bacut sapo. Neuyue keulola beugét. Ho tamé péng nyan. Na watée teungku péng nyoe payah tabloe kitab aneuk yatim. Aneuk yatim kaya beuet. Tapi jih hana péng ngon bloe kitab, nyan iwoe lom u gampông. Mak hana ngon geubloe. Nyan péng nyoe teungku neubloe kareuna jih ka item jak beuet. Na aneuk yatim neujak jak u dayah hana péng. Neucok péng nyoe bacut-bacut, nyoe péng nyoe beuberkumpul. Bacut-bacut meunyoe teukeudi na péng neuh, neumeuseudeukah, neumeuseudeukah, neumeuseudeukah. Neukeulola beugét. Nyan amanah nyang geukeubah lé Allah dari umat Nabi Muhammad keupada umat Nabi Muhammad. Saidina Umar jameun ka lheueh geupeudeb Baitul Mal. Sawa Saidina Umar adalah manusia yang telah mendoktrin ribuan manusia yang lain, para sahabat. Pernah bak saboh uroe, Saidina Umar neukhutubah secara tegas mengingatkan hamba Allah, manusia nyang na bak watée nyan, bék seurakah deungon urusan dunia. Peue makna bék seurakah? Bék peugét donya keu donya, Teungku. Nyoe gura teupeugah meunoe, hana teupeugah peugah haba lé, Teungku, sabab ka ramé, ka malém that ureuëng deungoe. Adé komen bak TikTok, sang-sang kan Abuya Muda Wali bak jih geubeu awai. Hireuen beuke. Keuleubah tajak peugah piléh. Malém-malém that ka ureuëng, Teungku. Abu Mudi asoe nuraka. Abu Kuta asoe nuraka. Abu jih lé ho geujak ni. Pakon Abu gob tok lam nuraka. Ilang tika hana lé. Putra hana lé. Ka sabe-sabe peugah laju. Na kudeungoe, hana kudeungoe lé. Peugah, ilôn pih hana kujak jamin droe kuglah bak nuraka nyan. Nyoe lôn jak keunoe malam nyoe nan tukon, kareuna yö ku nuraka nyoe. Meunyoe hana yö ku nuraka, maté boh kujak. Koi ka kudeungoe deungoe ku. Meunyoe droe duek hék lôn sangkan lakée ma. Peugah tunda lom nyoe keudeh diam. Mampu tunda tapi tunda julée. Kareuna hék. Hai Teungku meutuwah, lôn geutegur lé Abu Tu watée nyan. Nyoe kupeugah ureuëng ka meuninggai nyang sering neudeungoe droe bak media. Neukheun keu lôn lé Abu Tu, watée lôn watée nyan ka na bak saboh thon, bak dua boh thon. Lôn watée lôn jak barangkaho na neungieng lé ureuëng droe bak abée kupakèk sarong jaroe ka na. Nyan jaroe lôn teungoh phak peunyakét, kon peunyakét, kon sakét, mangat geubri lé Allah. Han jeuet lôn mat sapeue, lôn mat meusipu han jeuet, luka jaroe ban saboh jaroe ancô, sehingga lôn pakèk sarong jaroe. Lôn pakèk sarong jaroe nyan supaya até teupèh-teupèh ngon ureuëng bèk teubiet darah, kareuna crah bandum. Puléh kiban cara puléh, wallahu alam, hana kutu'oh lé, mubat ban saboh nyan, hana kutu'oh jak piléh. Nyan watée nyan lôn ka ingin meurumpok ngon Abu Tu, lôn peugah ngon almarhum Allahumma lahu. Abu, teukeudi tapiôh siat jeuet tamubat ilée. Boh sakét deh. Keu nyoe hana puléh lah. Hana. Mangkeupeue tapiôh? Ka na buah nyan tajak jaroe tasakét meuteun-teun peugah haba pih. Ngon peue gata tapeugah haba lé ngon jaroe? Ka brat malém gata, ha? Jaroe gata ka jeuet peugah haba. Geupeu ulok lôn. Man tajak lom. Bèk ilée tapiôh tajak aju ilée. Ka jak lom. Dudoe sakét lôn. Watée sakét nyan, sira jak u rumoh sakét lôn tamong u lam hadéh. Lôn peugah bak Abu, "Nyoe Abu, lôn lakée ma, hana lôn jak siat." Pakon, nyoe payah tamong u rumoh sakét, Abu, hai lôn beudôh lé nyoe. Hana deuh sapeue lé ka payah randée. Ha, neukheun lé Abu, meunoe. Jadi bèk meudaleh ngon lôn, geupeugah. Nyoe kupeugah bak droe keuh. Ka peugah alasan nyoe, ka peugah alasan jih, ngon Allah Taala ka tamong peugah alasan. Kata heu lôn. Lam Quran tiep seupôt ka baca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kiban cara ka jaweueb peurtanyaan Allah Taala singoh. Watée geutanyong, pakon hana ka seumeubeuet, pakon hana nyoe, pakon hana jih, pakon hana ka peugah ubé keu kubi jeuet bak kah. Peue treuk ka neupeugah, sakét ka peugah. Nyoe sakét jeuet peugah. Watée geutanyong lé Allah Taala peue treuk nyang sakét, Hai sakét tu memang. Lidah keunan cukok keudeh. Hana, jak geupeugah. Lôn cok ié infus di rumoh sakét, nyan teungoh meuinfus. Lam thon nyan na ureuëng kon video lôn nyan. Ata ureuëng reukam, ata ureuëng peuék bak video. Lôn infus bak jaroe. Lôn that di sampéng, lôn peugah haba lagée biasa. Ipike lé ureuëng lôn kujak mita viral. Awak nyang peugah lôn jak mita viral, ilôn viral ku gohlom lahé jih u donya. Kok treb ka teungku kuat dakwah, ka treb nyang meunurot droe ku. Le kupeuhabéh umu ateueh panggong ngon di rumoh sajan mak ku. Thon 98 phon kujak dong lam kawan ramé. Bék ilée tapeugah na HP nyoe, meu HP tiet-tiet gohlom na. Beudôh awak nyoe ék u glé, jak latihan, kubeudôh lom kujak ateueh panggong. Pane HP watée nyan, meumeukat gohlom. Man kiban tapeugah watée nyan meunan keujadian. Hana urusan ilôn, kareuna geutham. Neukheun lé Abu, meunyoe teukeudi hana ka teubiet, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Desya rayeuk, ceulaka geubri lé Allah, meunyoe tanyoe hana tatem peugah nyang nyoe bak ureuëng nyang gohlom teupeue. Dudoe neutanyong lé sahabat bak Rasulullah. Rasulullah dudoe kareuna hana jawaban neutanyong bak Jibril. Jibril neutreun u donya nyang meurumpok ngon Nabi watée nyan geujak peugah, "Muhammad, lôn uroe nyoe geutreun lé Allah Taala geumeurumpok ngon gata geujak mithée, geujak peuteuntée Muhammad bak gata." Putra Jibril, nuraka na tujoh boh pintoe. Allah Taala ka lheueh geupeugah nan-nan nyan dan ka meusoe-meusoe awak tamong. Dudoe geuatô lé Jibril nuraka Jahannam, nuraka nyoe, nuraka jih, nuraka Lazza, nuraka Hawiyah. Oh watée ka lheueh geupeugah lé Jibril nuraka Hutamah, ka meusoe-meusoe duek. Bak nuraka keunam Jibril geuiem. Neutanyong lé Rasulullah, "Pakon neuiem Jibril hana neupeugah lé?" "Hana lôn jeuet peugah, Muhammad. Koh hana mangat ngon gata." "Pakon hana mangat ngon lôn?" "Hana mangat, Muhammad. Takot gata hana siap bak tadeungoe." "Siap, Jibril. Neuci peugah pakriban." Nuraka keutujoh peue nan nyan? Wailun. Soe tinggai lam nuraka Wailun nyan? Neudiem lom Jibril. "Bék lôn peugah uroe nyoe Muhammad jeuet." Neupeugah Jibril, bék peunasaran lôn. Dudoe neupeugah lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nyoe deungoe beugét lôn ulang lom. "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka Wailun Muhammad, maka ceulakalah. Wa wailun, fawailul lilladzi. Wailun nyan meunyoe bahasa tanyoe ceulaka. Peue makna ceulaka? Reuloh keuhidupan teuh. Hancur, hana keubahgiaan. Nyan istilah wailun. Dan wailun nyan geucok na kalimat nyoe neupeuduek bak saboh pintoe nuraka. Soe nyang duek lam nuraka Wailun? Jibril neupeugah, "Beurangkasoe mantong na jatah tamong lam nuraka Wailun." Teumasok lôn. Naudzubillah min dzalik, kupeugah droeneuh. Nyan droeneuh hana roh, lôn dok roh, droe han. "Fawailul lilladzina amanu billah." Neuraka Wailun bagi mereka yang beriman. Neutanyong lé Jibril, "Wahai Jibril, nyoe ka laén lom beurita gob." Barokon beurita nyang tamong nuraka awak hana beureh. Awak hana iman. Nyoe ureuëng-ureuëng iman ka lam nuraka gob. Neujaweueb lé Jibril, "Salah mereka bukan pada iman. Mereka beriman kepada Allah." Man peue teuma salah ya awak nyan? "Wa lam yuqda biqadaillah." Salah awaknyan dimeuiman item ipeubuet nyang hana. Mak, droeneuh na lakoe. Droeneuh lakoe na peurumoh. Droeneuh mak, droeneuh yah na aneuk. Tanyoe lam gampông na gurée. Lé gurée na aneuk murit geuh. Lé keuchik na rakyat geuh. Lé rakyat na peumimpin. Lé jiran na teutangga jih. Lé teutangga na saudara jih. Lé saudara na jipeulihara binatang jih. Macam-macam tu. Nyoe meucut-cut teungku. Meunyoe hana beutôi tapeubuet-buet, bék neupeusalah gob singoh hana geupeugah. Makanya peureulée iéleumé fardhu ain, peureulée iéleumé akidah, iéleumé tasawuf, bék rhot keudeh lam nuraka. Tapeugét maulid malam nyoe, taakui na Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh geuteurimong ayat bak Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." jangan macam-macam dengan neraka Allah. Jaga droe, jaga keluarga. Bék sampai teungoh dipajoh lé nuraka. Pakon dipajoh lé nuraka? Karena na keujahatan. Pakon na keujahatan? Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar keujahatan dimulai oleh kebodohan. Bak tapeubangai-bangai droe hana tem jak beuet. Aneuk ijak u dayah, item siat, teugeudeh teungku beudah jak woe. Na geupeujampli babah, peue bak TikTok lagée-lagée nyoe keumieng. Nyoe beurita teungoh viral that bak media. Na aneuk miet geuindram teungku ngon ék jampli. Ikée jameun geuindram lé kuki rab meuninggai tu. Apa? Oh, gurée. Ya, ya, gurée lôn jampli nyoe. Oh, eumpông lôn. Batat lôn. Geuindram lam WC, hana geubuka. Alah mantong na su, itu pun lewat WC blah deh. Na kulapor, na, bak sa kulapor, bak Abina. Geujok lé Abina dari pintoe bilék, hana geuintat bak kulah. Geumat bak takue bajée, lam kulah geutumpom, han kujeuet peugah lé takue. Na keujeuet ilong lagée nyoe ku uroe nyoe. Gurée aku hana silap, aduen göt geujaga, ma aku hana lé lap. Meunyoe lé lap ma aku hana meurumpok lôn ngon droeneuh. Nyang nan ureuëng udeb lam dayah cengeng lah. Tanyoe hawa taneuk beumalem, tayue didik aneuk tanyoe beujeuet keu teuntra. Trok dayah latihan bencong. Bék sakét ka peugah bak mak, sakét igoe peugah bak mak, sakét pruet peugah bak mak. Ima pih hanjam geudeungoe ka beudah geujak u dayah. Beujeuet uwoe aneuk. Nyang tuoh aneuk droen pimpinan ngon gurée. Idroen meunyoe ka brat that neutuoh neupeubeuet keu droen bék na peusibok gob. Untông kon bak dayah lôn keujadian. Meunyoe dayah lôn keujadian, geujak lapor gurée lôn bak peulisi, gohlom trok geulapor bak peulisi, meusaboh rumoh kuculok keu peulisi. Gara-gara aneuk geuh nyan nyang kée-kée han kurumpok ih. Kutuntut balek inggom. Lôn na peumeurunoe undang-undang untuk drop gob. Bék drop lôn tau. Nyang keujeuet dayah lôn, bék teuka dan deungoe bunoe nyang meunan meunoe dan tacok aneuk tajok bak biya. Teugah bagai nyan. Neupike beutôi, bék karu dua teuntreuk. Nyang jak beuet bak dayah lôn yatim kon yatim na syarat lôn teurimong, meunyoe ka beureh ngon syarat awak nyoe, syarat untuk tamong lam dayah ka beureh, oke. Na syarat pribadi antara mai keuluwarga ngon lôn ngon aneuk miet. Peue syarat? Wajéb tinggai sajan lôn teken itam ateueh putéh, na matrai. Wajéb teken tinggai sajan lôn 7 thon. Meunyoe iplueng sigohlom 7 thon, barô hana kuseutôt lé, ka geuteumé jih lé limong. Seulama hana geuteumé beuhareuem lôn kuseutôt. Ho kumé, meunyoe hana ibayeue ata lôn, kuculok lam peunjara. Hana kuteumé jih kucok mai. Kan kuacok keu lôn, kuculok mai lam peunjara. Kupuwoe kuma jih lôn mak droe guna. Meunyoe hana teugah lagée nyoe, hanjeuet keubuet teungku. Bék neupatéh haba aneuk neuh. Meunyoe droeneuh ureuëng chik neupatéh haba aneuk, sampai ngon beurangkajan aneuk droeneuh hanjeuet keubuet. Aneuk si kupake ma ngon gurée. Meunyoe droeneuh sakét até keu gurée, ka lheueh na cuntoh jameun bak masa Sultan Aulia, Syekh Beutôi na keuh? Aulia Allah Taala. Jailani rupanya. Abdul Qadir Al-Jailani. Ulée sengét that. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pernah bak saboh uroe idhôt lé yah wali murid. Gadôh ileumé aneuk lam sikeujab. Dudoe mandum payah taubat. Han beureukat aneuk gara-gara ureuëng chik. Bék neudeungoe haba aneuk meunyoe droeneuh peureulée beumalém aneuk, nyoe kupeurunoe cara. Watée neujak u dayah nak saweue aneuk, bék neumeurumpok ngon aneuk neuh. Peue pasai nak meurumpok ngon jih? Mangat watée meurumpok biak ngon gurée. Neuci tanyong bak aneuk droeneuh. Neuh, gurée kah malam tho. Teungku Pulan. Pai keuh? Kupeue nyoe? Keuneuk meurumpok saya. Oma hana ka geuwoe gampông. Padahai kon, beuklam jih hana jibeuet. Ngon gurée neumeurumpok, ngon gurée mulang neumeurumpok. Nyan inan neutanyong aneuk droeneuh kiban akai di dayah. Na seumangat peue hana? Hana mangat teungku peutimang ureuëng. Na ureuëng peugah, tajak jok dayah, tayue peubeuet. Óh lheueh nyan, trok dayah ka ilanya lé teungku. Hai teungku, aneuk miet nyang saleh-saleh, meusidroe hana keunong ilanya. Nyang keujeuet meunyoe trok dayah lôn jak reuloh peuraturan lôn, keunong ngon undang-undang meurusak. lembaga lôn. Kutuntut jih dia hadir mencemarkan aturan lembaga lôn. Soe nyang protes, kuprotes balek. Meunyoe na ék badan huköm, kupeubandeng balek. Lôn tuntut sekali melawan 15 tahun lam penjara. Ureueng lapor 15 thon lam penjara. Awak boh Jampli, boleh deungoe meutrok kan. Bèk neupeubangai-bangai kamoe. Nyang keupingin teungku kon deungon kekerasan. Droeneuh cok aneuk neujak jok u dayah karena ka batat nyang keujeuet neujak jok. Hai lé nyan meugui-gui ngon adoe rumoh. Gadôh jélé ni. Ka iboh grek ni. Cukup payah ureueng bak tadidik. Nyoe buet Iblih ngku. Cara Iblih ipanco geutanyoe, ipanco keuturonan Adam, meutuléh dalam kitab Hilatul Aulia, ipeujiôh tanyoe ngon ileumèe agama. Meunyoe tanyoe ka han tatem jak beuet, aneuk ka han tatem jak, ka han tem jak lé u dayah, nyan aneuk tanyoe ka ijok lé Iblih. Iblih teungku hana syara mai lam donya nyoe. Nyang na keuturonan Nabi Adam, nyan ka jeuet bèk neupatéh. Bèk neupatéh meunyoe itam lé Iblih han ibi jak beuet. Nyan ka jeuet lom, ureueng trok u dayah kok dit. Na aneuk miet teuh tanyong, tanyong tamat SD ho ka jak kuak beuet. Ha, bak soe peugah bak mak. Bi ka beuet, bi. Ka bèk teuingat ka beuet woe-woe, ka peuhèk lôn, ka malèe lôn ngon nunggu. Ha, milôh han kuwoe-woe. Ka seunang mai, sabab mai na gaék beuet majlis taklim. Yah nyang tam. Peugah lé ma. Ayah, hai peue? Nyoe sinyak tamai sideh teuh aju beuet. Hana moho mé. Aneuk-aneuk manyak mirah. Kiban cara ijak u dayah mi seumeurah tai nyoe. Nyan yah hai. Berarti bèk neulawan jiboh, neudiem droeneuh, nyan Iblih. Iblih. Kiban cara tamusyawarah ngon Iblih nyan, Nabi, ya? Beuleu neubaca wa qul ja di malam. Neubaca putrana ni, auzubillahi minasyaitonirrajim, beuleu. Nyan lakoe droen ka meujin. Ladôm jeuet bak ayah, ka han jeuet bak mai. Ka sayang keu aneuk lah, hana ijoh meugun, ka meunoe, ka meudeh. Jeuet bak ma, jeuet bak ayah, ka han item aneuk. Item aneuk, item ma, item yah. Beudôh tanyoe ma, beudôh yah, jak peugah bak nek. Bèk hana mo. Hai nek, hai mak, peue nyoe sinyak rencana keuneuk jok u dayah. Pajan ka jok? Hai tamai sideh nyoe. Aneuk-aneuk manyak mirah ka jak jok u dayah. Meunyoe hai ka peurasai kah puwoe keunoe tujoh lôn. Peue ka jak jok aneuk manyak u dayah? Nyan meutarimi hai jok ruboh. Nyan deuk i singoh idéh. Nyoe iné nyoe. Itanyoe ka jeuet, mai ka jeuet, aneuk pih ka jeuet, ka jeuet bak nek. Makin cara tahadapi ya dia nyang salah tahadapi, teumeureuka geutanyoe ngon nek jih. Cok ma, cok nek nyan peuék becak, itam, mé u dayah, tiga peubeuet ngon gadôh jin. Peue pungo tang tuha. Hai peue keu peujawai-jawai droe keu karab trok ajai. Kubah gobnyan-gobnyan ju keudeh dayah ngon tiga talah tiga. Hase ku hék that. Untuk takubah ureueng lam dayah trép, bèk neupike mangat. 20 droe tapeubeuet aneuk miet takirém dari gampông 20 droe. Hana malém dua droe ngku, cukup susah bak tamita nyoe. Makanya Saidina Umar jameun neupeugah, peue neupeugah lé Saidina Umar, watèe geupeuteugas deungon keuhidupan dunia lé Saidina Umar. Peue neukheun? "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Hai manusia hamba Allah, lôn peuingat gata, Allah geupeuna donya keu geutanyoe. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Tanyoe manusia geupeugöt lé Allah kon keu donya beuh. Geupeuduek-duek lé Saidina Umar. "Ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia semuanya ke manusia. Cok putra nyang peureulèe, cok putra nyang jeuet cok, tapi bèk sampai geutanyoe salah deungon Allah. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Geutanyoe manusia geupeulahé lam donya, teumpat geutanyoe ka lam donya, teumpat geutanyoe singoh uroe kiamat. Lam donya nyoe cuman teumpat tajak, hakikat tanyoe tameudeb singoh bak uroe kiamat. Donya tinggai donya, manusia geupinah lé Allah Taala tinggai idéh di blang padang mahsyar. Bèk beurangkaho. Makanya nyang na aneuk, droeneuh na keuwajéban geujok lé Allah. Putra keuwajéban, na ayat, Allah Taala neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Ma ngon yah, maté gobnyan, geukeubah aneuk, geukeubah keuluwarga. Inong ngon agam sama lam pandangan Allah. Ma ngon yah ka maté, keubah aneuk lam donya. Aneuk tanyoe meuwét-wét lam donya jipeubuet desya. Hai syedara meutuwah, desya aneuk droen wajéb tanggong jaweueb ngon Allah, donya akhirat. Awal mula mulai dalam alam barzakh. Bék lé neukeubah seumayang jipo. Bék lé neupeubatat droe neubak. Droe tanyoe peubuet desya, kadang na watée tanyoe tataubat, alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe tapeubuet desya, mak tanyoe nyang ka takeubah dalam alam barzakh geupoh lé malaikat. Peue salah geuh? Kon lé salah gobnyan, salah geutanyoe. Geutanyong lé malaikat, "Kang nyang aneuk di donya peue peugét? Keupeue ka keubah aneuk ka hana kabi iéleumé agama?" Nyoe geukheun wailun. Kita meninggalkan, menyepelekan perintah Allah. Tameuiman ngon Allah, perintah Allah hana tapeubuet. Sidroe yah geupeubiyeu aneuk dalam desya, geupeubiyeu peurumoh dalam desya. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Beurangkasoe mantong nyang hana kubeubeuh droe bak nuraka, menentang dengan perintah Allah. Makanya droeneuh yah nyang ka neutem jak beuet. Tieb malam droeneuh jak beuet, hana tinggai Jumaat, neutem meuseudeukah, neutem pulan, neutem puléh, neutem jak bak khanduri maulid, neutem peubuet nyang geuyue lé Allah. Aneuk droeneuh hana neuarah bak agama. Droeneuh malam nyoe ka poh 12 malam, mantong neuduek lam mon nyoe. Droeneuh mak hana neuwoe. Aneuk dara droeneuh nyang umu SMA, aneuk muda droeneuh nyang umu SMA. Hai syedara meutuwah, nyoe inoe hat tanyoe mantong taék beuet. Aneuk geutanyoe nyoe inoe hat pat iduek syedara meutuwah. Na teuingat neuh, ék na teubayang droeneuh. Bék neupike ka lheueh neujak jok u dayah ka béreh. Han béreh jih trok u dayah meunyoe sama-sama han tatem keureuja. Maka tanyoe nyang na teutangga, "Innamal mu'minuna ikhwah," Allah neupeugah. Sesama beriman kita bersaudara. Nabi Muhammad ka lheueh geupeusaudara tanyoe deungon iman di ateueh peurintah Allah. Bék lé tameupiké tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Na aneuk yatim lam gampông, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kita beriman kepada Allah, tapi kita menghancurkan Islam dari dalam. Kiban cara? Aneuk yatim tatiek-tiek beuh, ureuëng gasien tanonton dalam kelaparan, dalam kesusahan. Adak ka lheueh tajak u haji, Allah Taala han geuboh yum haji tanyoe. Meunyoe aneuk nyoe, ureuëng nyoe teungku mantong menderita. Le that macam, le that panyang mantong. Dan na nilai persahabatan. Nabi ka lheueh neupeugah bak geutanyoe, "Al-muslim man salama ikhwanuhu bil lisani, man salama ikhwanuhu alal izai bil lisani wa bil fi'li." Ureuëng Islam nyang beutôi, apapun cerita jih, meunyoe tanyoe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, meunyoe ka beutôi Islam, han tatem peusakét até syedara, baik deungon buet ataupun deungon lidah, deungon lisan geutanyoe manusia. Neucitimang-timang syedara meutuwah. Watée tanyoe peugah haba na teupéh gob, watée tanyoe meudawa-dawa nyan na teupéh ureuëng laén. Meunyoe teupéh ureuëng laén lakée meuáh, Bu, karena hék that bermasalah hubungan dengan manusia.